Kada tinan komunidade iha kapitál Dili kontinua sai vítima ba inundasaun. Bainhira udan monu rai, kapitál Dili nakfilak ba tasi no komunidade ne'ebé hela besik fatin sira ne'ebé risku ba inundasaun sempre sai vítima, tanba bee sobu uma no estraga sasán uma laran. Udan ne'ebé akontese kuaze oras 4 resin iha sesta lorokraik ne'e rezulta mota tun ho volume boot, no bee sa'e iha fatin-fatin hodi halo komunidade barak iha kapitál Dili lakon sasán. Situasaun ne'e halo komunidade iha kapitál Dili triste tebes, tanba kada tinan balun lakon sasán no uma hetan estraga tanba inundasaun. Área sira ne'ebé komunidade sofre liu ba inundasaun kada tinan mak Caicoli, Balide, Bidau no fatin seluk tan. Ho inundasaun ne'e, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal tun diretamente hodi observa mota Bidau Massaur no haree komunidade vítima sira. Aleinde ne'e, ministru mós haree direta bee dalan iha parte Fomento nian ne'ebé entupidu husi lixu hafoin udan boot iha sesta-feira kalan. Inundasaun akontese tanba bee dalan la iha atu simu bee husi foho, nune'e bee sulin ba estrada públiku no tama ba komunidade nia uma. Tuir komunidade, kauza husi inundasaun ne'e mak maioria drenajen sira iha kapitál Dili kloot, hodi labele akumula bee ne'ebé ho volume boot. Ho situasaun ne'e, komunidade iha kapitál Dili ezije governu atu buka solusaun urjente. Nune'e, kada tinan komunidade iha kapitál Dili labele sai vítima beibeik ba inundasaun. Iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2024, governu aloka orsamentu ba setór abitasaun no infraestrutura koletivas hamutuk tokon 45. Husi totál orsamentu ne'e, fahe ba programa tolu mak hanesan dezenvolvimentu abitasionál besik tokon 8, tokon 30 resin ba dezenvolvimentu koletivu no abastesimentu ba bee hamutuk besik tokon 5. Jacinto Fuca, Celina Lopes, GMN.